Walaupun pemerintah sempat memberlakukan penjualan gas LPG 3 kilogram hanya di tingkat pangkalan wan kada boleh diperjualbelikan melalui eceran, namun aturan tersebut kada menimbulkan dampak nang signifikan di Banjarmasin, lantaran ketersediaan gas LPG 3 kilogram hingga wayah ini masih aman baik di pangkalan maupun di pengecer. Walaupun pemerintah sempat memberlakukan penjualan gas LPG 3 kilogram hanya di tingkat pangkalan, kada boleh diperjualbelikan melalui eceran, namun aturan tersebut kada menimbulkan dampak nang signifikan di Banjarmasin, lantaran ketersediaan gas LPG 3 kilogram hingga wayahini masih aman, baik di pangkalan maupun di pengecer. Mariana, salah seorang pemilik pangkalan gas LPG di Jalan Stadion Lambung Mangkurat, Kelurahan Pemurus Baru, Banjarmasin Selatan, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Selasa 4 Februari 2025, memadahakan pasokan gas LPG 3 kilogram ke pangkalannya masih lancar, bahkan pengiriman hingga dua kali dalam seminggu. Gas LPG 3 kilogram nang datang langsung disalurkan kepada nang berhak pada warga di enam RT. Jika sudah terpenuhi, maka sisanya dibagikan lawan bubuhan pengecer dengan syarat kada boleh menaikkan harga dari ketentuan nang berlaku. Lancar, lancar. Seminggu dua kali kalau Seminggu dua kali datangnya lah lancar. Asal jangan tanggal abang aja. Oh. Ini tanggal abang tadi tuh. Berapa? Buat anu, apa teh? Imlek kan 3 hari nah, itu kan yang mulai anu kami libur jua. Nah, Berarti ini kada ada kelangkaan nih di Banjarmasin gas nih lah. Kalau di daerah sini aman. Aman. Ini masih bisakah menjual ke bubuhan eceran yang kayak pedagang toko-toko atau apa tuh? Nah, jadi ada pengencer nih lah. Ini kan nih kami ini kalau anu apa yang ini nih buannya ini kan begaji kalau. Nah, dijual dulu semuaan untuk masyarakat. Ya kalau bila ada lebihannya nyari bagi. Oh. Kada mangaramput pang lah itu lah, karena dikaramputnya nah takuni aja nah. Dasar kenyataan. Intinya semuaan masyarakat harus dapat dulu satu-satu. Dulu, harus dapat dulu enam RT ini nah, harus dapat dulu. Baru nanti yang ada sisanya dijual ke bubuhan pengecer kayak gitulah. Oke, sampai saat ini Tapi masih pengecer gini anu disuruh jua nih takuni pengecernya di grup tuh kalau bila di pangkalan kada dapat nih pengecernya Mama Edi Teri dibatasi jua jangan larang bejual. Berapa harganya? Takuni berapa bejual. Oh, jadi ada harga tertingginya lah. Kalau mau ambil di sini kan tetap 18,5 kalau nah mun bejual tuh 27 banyak baru hujungan inya. Oh, jadi ada HET-nya lah. Makanya diatur kan, sama-sama mengatur ya kalau aku nih karena subsidi jua kan buannya nah diatur jangan larang menjuali urang, maras urang.